Cuid dínn féin é an cósta. Níor mhór é a chaomhnú agus a chosaint. Tá seoda i bhfolach ann. Iontaisí agus fathaigh. Beadsa ag taisteal is ag tumadh san fharraige dhraíochtúil seo ó mo chontae dhúchais féin i gCorcaigh soir go Phort Láirge, Loch Gorman agus trasna na dtonnta go dtí an Bhreatain Bheag. Tóraíocht é seo ar scéalta ó ríocht na mara. Mistéirí an uisce tanaí agus rúin an fharraige dhomhain. Siad seo iontais na bhfarraigí Ceilteacha. Is seod é an Gob Talún ina dtugtar an Coinigéar air i gCuan Dún Garbháin anseo i bPort Láirge. Tá sé deacair a shamhlú go mbíodh tigh feirme anseo ag tús an chéid seo caite. Bhí flúirse feamainní acu a dhíolaidís mar leasú sna margaí istigh sa bhaile mór. A saol caite acu idir an dá thaoide, saol na farraige fite fuaite lena saol siúd. Is bocht is is gainniúil an talamh é chun a bheith ag iarraidh slí bheatha a bhaint as. Ach n'fheadar éinne ach saibhreas an bhia mara a bhí ar leac a dorais acu. Ar fud fad na limistéirí gainimh seo sna farraigí Ceilteacha, tá seoda i bhfolach thíos istigh sa phlodach. Agus siad na roilleoga is fearr ag fiach ar an dtráigh seo. Tá seana-scéal ann gur dhein an roilleog is an faoileán margadh lena chéile. Ní raibh aon snámh ag an bhfaoileán agus do lorg sí ar an roilleog a chosa scamallacha a thabhairt di ar iasacht ar feadh aon lá amháin. Ach ansan dhiúltaigh sí iad a thabhairt thar n-ais. Sin é an chúis go mbíonn an roilleog go síoraí ag siúl ar imeall an uisce 's é ag gol i dtaobh is ná fuil snámh aige a thuilleadh. Ach mara bhfuil, tá an fiach go maith aige. Na ruachain an bia is fearr leis na roilleoga. Tá mothálach speisialta i mbarr a ngoib acu chun cabhrú leo iad a tharrac as an ngaineamh. Is breá leo na faochóga leis. Agus greim bhreá bhlasta eile is ea an phiast ar a dtugtar an loga. Bíonn na roilleoga an-cháiréiseach ag ithe. Ní theastaíonn aon ghráinne gainimh tríd an ndinnéar uathu. Brách agus dua ach is fiú é ar deireadh. Slogadh siar in aon bholgam amháin.